ଜୟଗୁରୁ। ଆମେ ଆଜି ନିଗମ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟର ଅପୂର୍ବ ପନ୍ଥା ସେବାରେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମର ନୀଳାଚଳ ସାରସ୍ୱତ ସଂଘର ସଭାପତି ମହୋଦୟ ଯୋଗ ଦେଇ ସାରିଲେଣି। ତାଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଏବଂ ଅଭିବାଦନ ଏବଂ ଜୟଗୁରୁ ପ୍ରଣାମ। ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି, ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ସ୍ତୋତ୍ର ବନ୍ଦନା ପରେ ଆମେ ସଭାପତିଙ୍କର ଠାରୁ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ପାଇଁ ଶୁଣିବା। ତେଣୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ସ୍ତୋତ୍ର ବନ୍ଦନା। ଓମ୍ ବ୍ରହ୍ମାନନ୍ଦଂ ପରମ ସୁଖଦଂ କେବଳଂ ଜ୍ଞାନମୂର୍ତ୍ତି ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱାତୀତଂ ଗଗନ ସଦୃଶଂ ତତ୍ତ୍ୱମସ୍ୟାଦିଲକ୍ଷ୍ୟଂ एकं नित्यं विमलं मचलं सर्वधि साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। जयगुरु। आमे ठाकुरଙ୍କ ବିଷୟରେ ଯେତେ ଶୁଣିବା ଯେତେ ପଢିବା ସେତେ କମ। ଠାକୁର କହିଛନ୍ତି ଏମିତି ଗୋଟିଏ ଦିନ ନାହିଁ ଯୋଉ ଦିନ ମୋ ଜୀବନରେ କୌଣସି ଅଲୌକିକ ଘଟଣା ଘଟି ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ସେ ସବୁ ଲିପିବଦ୍ଧ କରିବା ସମ୍ଭବ ନୁହେଁ। ଏହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ, ଶୁଣୁଛୁ, ପଢୁଛୁ, ଯେତେ ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀ ବାହାରୁଛି ବିଭିନ୍ନ ଅନୁସନ୍ଧାନ ମୂଳକ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରୁ ସଂଗୃହୀତ ହେଇକି ସଂକଳିତ ହେଇକି ଆମକୁ ସେତେ ନୂଆ ଲାଗୁଛି ଏବଂ ଠାକୁର ସେତେ ନୂଆ ନୂଆ ଭାବରେ ଆମ ସାମ୍ନାରେ ପ୍ରତିଭାତ ହଉଛନ୍ତି। ଅନ୍ତରେ ଦେଖିବା ଅଲଗା କଥା, ବାହାରେ ଠାକୁରଙ୍କର ଏଇ ଯାହା ସବୁ ଆମେ ପଢିବା ଶୁଣିବା ତା ବିଷୟରେ ବି ବହୁତ ଅଲୌକିକ ଜିନିଷ ଅଛି। ଆଜି ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଆମର ନୀଳାଚଳ ସାରସ୍ୱତ ସଂଘର ସଭାପତି ମହୋଦୟଙ୍କୁ, ସେ ଆମେ ଆଜି ପୁଣି ସେଇ ନୂତନ ଇଂରାଜୀ ଜୀବନୀ ଆରମ୍ଭ କରୁଛୁ। ଏହି ପରିପ୍ରେକ୍ଷୀରେ ଆମକୁ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ କରାଇବେ। ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ, ଆପଣ ଆମକୁ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ। ଜୟଗୁରୁ ଜୟଗୁରୁ। Am I audible? ଆଜ୍ଞା ଭାଇ, ଆଜ୍ଞା। ଓକେ। ସମସ୍ତ ଭାଇ ଏବଂ ମା ମାନଙ୍କୁ ମୋର ସଶସ୍ତ୍ର ପ୍ରଣାମ। ଜୟଗୁରୁ। It's a rare opportunity for me to take part in this, which has been started as a spark, but one day it will assume the form of conflagration or forest fire. ତେଣୁ ପ୍ରଥମେ ଯେଉଁମାନେ ଏଭଳି ଏକ ଚିନ୍ତାଧାରାକୁ ସୃଷ୍ଟି କରିଛନ୍ତି, କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରୁଛନ୍ତି, ସଂଗ୍ରାମଧର ଭାଇ ତାଙ୍କର ସମସ୍ତ ସହଯୋଗୀ, those who are involved in this in any manner, ଏବଂ ବିଶେଷ ଭାବରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁମାନେ ୟା ଉପରେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖି ଆମେରିକା ଠାରୁ ଜ୍ଞାନ ଭାଇଙ୍କ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଆମ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭୁବନେଶ୍ୱର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛନ୍ତି, ଏକୁ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରିବାରେ ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି, ସହାୟତା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ମାର୍ଗଦର୍ଶକ ଭାବରେ ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ହେଇଛ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଠାକୁର ଆପଣମାନଙ୍କ ଉପରେ କୃପା ଭାରି ବର୍ଷା କରନ୍ତୁ। ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ଜୀବନୀ ଲେଖିବା କହିବା ଭାରି କଷ୍ଟ, କାରଣ କିଏ ଜାଣିଛି ଯେ ଲେଖିବ, ଏବଂ ଯାହା ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତ ଲେଖକ ମାନଙ୍କ ବହିରୁ ଆଣିବ ତାହା ଯେ ନିର୍ଭୁଲ ଏବଂ ଠିକ ଏକୁ ପ୍ରମାଣ କରିବା ପାଇଁ ତ ସୁବିଧା ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ସଂଗ୍ରହ କରିବାର କ୍ଷମତା ଏବଂ ଅଧିକାର ସବୁ ଲେଖକଙ୍କର ଅଛି। ତାହା ହିଁ ଉପସ୍ଥାପନା କରାଯାଏ ପାଠକ ମାନଙ୍କ ପାଖରେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତ ଇ ବୁକ୍ ହେଇଗଲାଣି, ଡିସପ୍ଲେ ସମୟକୁ ଚାଲିଗଲାଣି। ଠାକୁରଙ୍କ ପରି ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ଜୀବନ ଲେଖିବା ଅତ୍ୟନ୍ତ ଦୁର୍ଗ କଥା। ଯିଏ ବି ଲେଖନ୍ତୁ, ଯିଏ ଲେଖିଛନ୍ତି, କଷ୍ଟକର ବ୍ୟାପାର, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ କୃପା ବ୍ୟତୀତ
ତାଙ୍କର ଯଦି କୃପା ହୁଏ ତାହେଲେ ଯତ୍କିନ୍ତ ଆବାସ ପ୍ରଦାନ କରିବାକୁ କେହି ସମର୍ଥ ହେଇଥାନ୍ତି। ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀ ପାଠ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଚିନ୍ତା କରିବା ଦରକାର ଯେ ଏଭଳି ଏକ ମହାପୁରୁଷଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା କଣ ପଡିଲା ଧରା ପୃଷ୍ଠରେ, ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ସାମ୍ରାଜ୍ୟରେ କଣ ଦରକାର ପଡିଲା ଯେ ଏଭଳି ଜଣେ ମହାପୁରୁଷ ଧରାବତରଣ କରିବେ, ଏବଂ ଯଦି ଧରାବତରଣ କଲେ ତାଙ୍କର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କଣ? What is his mission on earth? ଏବଂ ସେ ତତ୍କାଳୀନ ସମାଜର ଅବସ୍ଥା, ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ସାମ୍ରାଜ୍ୟର ଅବସ୍ଥା, ଜନସମାଜଙ୍କର ମାନସିକତାର ଅବସ୍ଥା ଚିନ୍ତା କରିବାକୁ ପଡିବ। ଯେତେବେଳେ ଧର୍ମ ରାଜ୍ୟରେ ବିଭିନ୍ନ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ଭିତରେ ପ୍ରବଳ ବିତର୍କ ବିତଣ୍ଡା, କେହି କାହାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ନୁହେଁ, ସମସ୍ତେ ନିଜ ନିଜ ମାର୍ଗକୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ବୋଲି ପ୍ରତିପାଦିତ କରିବା ହିଁ ଚେଷ୍ଟିତ। ତେଣୁ ଏଭଳି ଏକ ମହାପୁରୁଷ ଯୁଗ ପୁରୁଷଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକତା ପଡିଲା ଯେ କି ସମନ୍ୱୟ ସ୍ଥାପନ କରି ଏକ ନୂତନ ଧାରା ପ୍ରବାହିତ କରିବାକୁ ସକ୍ଷମ ହୁଏ। ତେଣୁ ବିପ୍ଳବୀ ସନ୍ଥ, a revolutionary saint who defied the norms, rules and tradition and declared that his only objective is the absolute reality of the supreme truth and nothing else. And to achieve that, for that, he deviated from the age-old principles and rules and norms. But he fulfilled the need of the time. ଠାକୁର ଏଇଭଳି ଜଣେ ବିପ୍ଳବୀ ମହାପୁରୁଷ, କଣ ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ କୁହାଯାଇପାରିବ? ଆପଣମାନେ ଯୋଉମାନେ ଏହାର ରସ ଆସ୍ୱାଦନ କରିବା ପାଇଁ ସଂକଳ୍ପ ନେଇ ସାରିଛନ୍ତି, ରସ ଆଣ୍ଡ ରସ alone, nothing else. ତାଙ୍କର ଲୀଳା, ତାଙ୍କର ସ୍ୱରୂପ ତତ୍ତ୍ୱ, ତାଙ୍କର ରୂପ ତତ୍ତ୍ୱ, ତାଙ୍କର ଅସ୍ତିତ୍ୱ ତତ୍ତ୍ୱ ସବୁ ସବୁ ଆନନ୍ଦଦାୟକ। ଆପଣ ଯୋଉମାନେ ସଂକଳ୍ପ ନେଇଛନ୍ତି, ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀ ଦ୍ୱାରା ଅନୁପ୍ରାଣିତ ହେବେ, ପ୍ରଭାବିତ ହେବେ, ଏଥିରେ ସନ୍ଦେହ ନାହିଁ। ଯେମିତି ସବୁ ଗ୍ରନ୍ଥରେ କୁହାଯାଇଛି ଯେ ସାଧନ କୌଶଳ ଏଇଆ, ମତାମତ ଏଇଆ, ଯେମିତି ଆଜିକାଲି ଯୁଗରେ ବହି ଲେଖା ହଉଛି ଏବଂ ପାଠକମାନେ ମଧ୍ୟ ତାକୁ ଆଦୃତ କରୁଛନ୍ତି। Historical base, the philosophical base, epistemology are the knowledge part of it, opinion about creation, opinion about salvation. This is the process nowadays books are being written. Theological books, I say. ଆପଣ ଯଦି ଦେଖିବେ ସେଇ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀକୁ ଯଦି ଗ୍ରହଣ କରିବେ, ଏକ ଅପୂର୍ବ ଅଦ୍ୱିତୀୟ, ଏତେ କମ ସମୟ ଭିତରେ ସିଦ୍ଧି ଲାଭ କରି ସନାତନ ଧର୍ମର ଶୀର୍ଷରେ ଅବସ୍ଥାପିତ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ପ୍ରାଣର ତୃଷ୍ଣା ମେଣ୍ଟିଲା ନାହିଁ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଗୌରୀ ମାଙ୍କ ଆଶ୍ରମକୁ ନ ଯାଇଛନ୍ତି। So this is the last part or tail end of this spiritual conquest. ଏହା ହେଲା ତାଙ୍କର ସର୍ବଶେଷ ସର୍ବଶ୍ରେଷ୍ଠ ଅବସ୍ଥା। ଶ୍ରୀମଦ ଭାଗବତମ ଯେମିତିଆ କେବଳ ଶୁଣିଲେ ହେଇଯାଏ, କିଛି କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ। ଭାଗବତମ ଶ୍ରବଣ ମାତ୍ରକେ 7 ଦିନ ପରୀକ୍ଷିତ ମହାରାଜଙ୍କର ଯାହା ହେଲା ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି, ଆମେ ଜାଣିଛୁ। କିଛି ତ ସାଧନ କୌଶଳ ନାହିଁ। ଠିକ ସେମିତି ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀ କୌଣସି ସାଧନ କୌଶଳ ଦେଇନାହିଁ, କେବଳ ଶୁଣିଲେ ହେଇ। ଏବଂ ଗୌରୀମାଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଇକରି ସେ ଯାହା ପ୍ରାପ୍ତ ହେଇଥିଲେ, ସନାତନ ଧର୍ମର ସର୍ବଶ୍ରେଷ୍ଠ ଅବସ୍ଥା, ନିତ୍ୟ ଭାବ ଜଗତର ଭାବ, ମହାଭାବ ସହିତ ତୁଳନୀୟ, ତାକୁ ପ୍ରଥମେ ଆମକୁ ଦେଇଦେଲେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆମକୁ ସେଇ ଜିନିଷକୁ ପ୍ରଥମେ ଦେଇଦେଲେ ଯାହା ସେ ଶେଷରେ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଇଥିଲେ।
What a wonderful phenomenon of planning and execution. ଠାକୁର ଏତେ କରୁଣାମୟ, ଏତେ ଦୟାମୟ, କେବଳ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଜିନିଷକୁ ତାଙ୍କ ଜୀବନର ସେଇ ଜିନିଷ ଆମକୁ ଦେଇ ଗଲେ, କହିଦେଇ ଗଲେ ମତେ ଟିକେ ଭଲ ପାଇବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କର। ଆଉ କଣ କହିଥାନ୍ତେ? ତୁମର ସବୁ ହବ। ଦିସ୍ ସବୁ ଇଜ ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। Which way we want to interpret this ସବୁ depends on us. ଭାବ ଉଦୟ ହେଲେ ଅଭାବ ରହେ ନାହିଁ। ଅଭାବ ବହୁ ପ୍ରକାର, ଭାବ ମଧ୍ୟ ତଦ ଅନୁଯାୟୀ। ଏ ସମସ୍ତ ବିଷୟ ପୁଣି କେତେବେଳେ ସମୟ ହେଲେ ମିଳିବ। ମୁଁ ପୁଣି ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। I congratulate Sangram Dharvaiji and all other is associated and whoever is involved is making this project a reality. ଆମ ଠାକୁରଙ୍କ ଚରଣ କମଳେ ବିନୀତ ପ୍ରାର୍ଥନା, ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ସଫଳତାର ଶୀର୍ଷ ଦେଶରେ ଉପନୀତ ହେଉ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଚେତନା ଜାଗ୍ରତ ହେଉ, ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ମାର୍ଗରେ ପ୍ରବାହିତ ହେଉ। ଆପଣମାନେ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟରେ ବ୍ରତୀ ହୁଅନ୍ତୁ। ଠାକୁରଙ୍କ କୃପ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଇ ତାଙ୍କ ମନ ଲାଖି ସେବକ ସେବିକା ହୁଅନ୍ତୁ। ଜୟ ଗୁରୁ। ଜୟଗୁରୁ, ବହୁତ ବହୁତ କୃତଜ୍ଞତା ଭାଇ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା ଆପଣ କହିଲେ। ଠାକୁର ଯୋଉଟା ଶେଷରେ ପାଇଲେ, ସର୍ବଶ୍ରେଷ୍ଠ ବୋଲି ପାଇଲେ, ସେ ଆମକୁ ପ୍ରଥମେ ସେଇଟା ଦେଲେ। ଆମେ ସେଇଠୁ ହିଁ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଏ ବିଶ୍ୱରେ ଭଲ ପାଇବା ବଢୁ, ଭ୍ରାତୃଭାବ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ହେଉ। ଏଭଳିଆ ଏକ ପରିସ୍ଥିତିରେ, ଜଟିଳ ପରିସ୍ଥିତିରେ, ଯେମିତି ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଶ୍ୱଯୁଦ୍ଧ ସମୟରେ ଜୀବନୀର ସୂତ୍ରପାତ ହେଇଥିଲା, ଜୀବନୀ ଲେଖାର ସୂତ୍ରପାତ ହେଇଥିଲା, ଆଜି ତୃତୀୟ ବିଶ୍ୱଯୁଦ୍ଧ ଆସନ୍ନ ପ୍ରାୟ, ଏବଂ ଆଜି ଆମେ ଏଇ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ଜୀବନୀ, ନୂଆ ରୂପରେ, ନୂଆ ଢଙ୍ଗରେ, ନୂଆ ଶୈଳୀରେ ଆଜି ଆମେ ପଢିବା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଠାକୁରଙ୍କୁ ଏଇଆ ପ୍ରାର୍ଥନା, ଠାକୁର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ, ଆମ ସଭାପତିଙ୍କୁ ସୁସ୍ଥ ସବଳ ନିରୋଗ ରଖନ୍ତୁ, ସେ ଆମକୁ ଏଇଭଳିଆ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ କରୁଥାନ୍ତୁ। ଆଉ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟରେ ବ୍ରତୀ ହବା। ମୁଁ ହରିଶ ନାରାୟଣ ଭାଇ, କଟକ ସାରସ୍ୱତ ସଂଘ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବି, ଭାଇ ଆପଣ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତୁ। ଜୟ ଗୁରୁ। Jai Guru. With a heartfelt, profound gratitude and devotion, I offer my humble pranam at the lotus feet of Sri Sri Thakur Maharaj. And Jai Guru pranam to all Bhai and Ma present over here. I have been blessed with the golden opportunity today to read English Jivani through Swadhyaya Seva. Being amongst the first to read the book, I feel very blessed at the lotus feet of Sri Sri Thakur Maharaj. I express my gratitude to all Bhai and Ma present over here, and through YouTube live meet as well, which which and when they made this possible to continue this process. May Sri Thakur Maharaj bless all of us. Thank you. We are starting with the Sadguru Sri Sri Thakur Nigamananda book. It is published by Nirachal Sastra Sangha Puri and written by our beloved President Santosh Mahanti Bhai. Preface. Bande Om Satchidanandam Vedatitam Jagadgurum Nityam Purnam Nirakaram Nirgunam Sanstha Sanstitam Na Guru Radigam Tattvam Na Guru Radigam Tapaha Tattva Gyanat Param Nasti Tasmai Sri Gurave Namah. It is very difficult to write about Parivrajacharya Paramahansa Swami Nigamananda Paramahansa Dev. It is because it is virtually impossible to know and understand such a highly elevated spiritual leader. However, we have tried our best to present facts about his life cycle. To fulfill need of the time, on a very rare occasion, such type of elevated soul graced the earth. Jagat Guru does not come on the earth very often in human form. It is for a specific purpose of supernatural phenomenon takes place on the earth. So to birth of Thakur Nigamananda was definitely for a particular purpose. After a prolonged British rule, when the Sanatan Dharma was in peril, when animously among different sects of religion touched the peak, need of the hour for someone
who will bring harmony against the sect of religion and guide the human race around to an easy, yet result-oriented path to reach the objective of human life. To fulfill the objective, Swami Nigamananda come to earth as Sadguru, and this is the reason he became successful in his four margas or paths of Hinduism, the oldest religion of earth. He started his spiritual quest not to realize God, but to know and understand death and afterlife, but ultimately reaches the highest plane of spiritualism, where the facts pertaining to creator and cause of creation was revealed before him. He attended Nirvikalpa Samadhi, the highest yoga marga on the hill of Kamakhya in Kamrup district of Assam. Reaching the highest level of yoga, he realized himself as Guru and came back as Sarvabhauma Guru, Guru of all sects, all religions. This is the reason whatever he was preached, directed, and advised at the universal by nature. To fulfill his mission on earth, he was established Assam Mangya Saraswat Mutt in Assam and later Nilachala Satsu Sangha at Puri of Odisha. Due to his grace and desire, Nilachala Satsu Sangha has more than 175 branches in Odisha, 14 branches outside of Odisha in different states of India. It has one self-sufficient branch at USA. These branches are unquestionably involved to give a shape to Thakura's holy desire and directive, such as the propagate Sanatan Dharma in the world based on the non-sectarian principle, spreading of Satsikya among the people, and to serve the human race, accepting everyone as Shiva or God. He is categorically directed his followers to establish spiritual sanghas, to lead ideal household life, and share experiences, views about sangha service. This is Adarsa Grihastha Jivan, Sangha Shakti Pratishtha, and Bhava Vinimay, which is followed meticulously by all sanghas. He expressed his hope that through this Rishi Yoga will return to India to make India spiritual guru of the world. The creation of the book is to fulfill his desire only. We thank Sri Sudhanshu Bhaiya Bhai, retired ADI Secretary, Government of Odisha, Sri Dhanandra Dalai, retired bank manager, and a few devotees of Ekamra Saraswat Sangha for their valued support and help. We praise his Thakur Maharaj for his spiritual development of our beloved erasures and world's being of Dibya Prakashani press personals, as without their timely help, the book might not have seen the daylight. Santi, Santosh Mohanty, President Nilachala Satsu Sangha, Puri. Life story of Parivrajagacharya Paramahansa Srimad Swami Nigamananda Saraswati Dev. No one has the capability to present the truth in writing regarding Sri Sadguru, spiritual leader. Sadguru is the true reflection of Jagadguru, the Param Brahma. It is described by the ancient scriptures, Upanishad, that Param Brahma is that form where mind and speech return. In other words, mind and speech cannot reach the level of Param Brahma. So how can one write and express everything about the indescribable and inconceivable? It is his desire alone, one in ages, which manifests itself in shape of words and sentences. Swami Nigamananda happens to be ocean of divine love and embodiment of true knowledge. One can only collect shell and pebbles of the vast stretch of the shore line and present it over to the world with a request to imagine the depth and width of the ocean. For that even, one needs his unreserved blessings. Hence, let us pray near him for his self re- revelation for the benefit of the entire human race. Prior to entering into the unfathomable depth of his life story, our beloved reader ought to be acquainted with the knowledge about Sadguru and the differences that exist between Sadguru and incarnation, avatar. Through Srimad Bhagavad Gita, Lord Krishna says to Arjuna, Yada yada hi dharmasya, which means whenever perilous situation arrives for dharma, religion, I, Param Brahma, incarnate myself to protect the good, annihilate the bad, and establish the religion at its appropriate level. In other words, to correct the deviated trend of the human society, to fulfill the requirement of the age or time, the formless Param Brahma, or Supreme God, incarnates himself with a wonderful human form of avatar. During his tenure on the earth, he establishes the moral of human life at the higher level and presents the human race certain principle of life
and a new theory of religious world. In order to make his mission successful, he does not adopt the process such as giving as advices or deliverances of speeches. He accepts the unthinkable pain in his life on the earth, for which his life story is termed as viable, fruitful, positive, and a sacred life story. The description in Purana biography of the particular incarnation goes like the life story of an ordinary person with a little variation in the form of miraculous happenings. And it culminates killing of the demon, propagator of the bad reward to the saints, those who are embodiment of good. In the processes, he establishes a positive trend to be followed by any human being who is truly interested to have a desired objective of the human life. His divine performances are directed to benefit the mass. For that, he corrects the trend in the society, establishes certain principles and sets of morale of human at a higher level. He never bothers about the spiritual upliftment of the individual. And at the stage, Sadguru steps in. Through Sadguru is never than an incarnation. His objective and process of achieving his objective is different than that of the incarnation. The incarnation comes down from the highest plane of the earth to benefit the mass, whereas Sadguru rises from the lowest level and reaches to the highest plane of the benefit of the individual. Saint Kabir says in his Doha, Guru Govindwa Khade Kake Lagu Pao, which means Guru teacher and Guru, the incarnation, are standing side by side. To whom should I pay my respect first? Kabir says, to Guru I Kabir must salute first, as he is the extremely benevolent who taught me about Govind and guided me to have a direct audience with Govind. According to scriptures pertaining to yoga, tantra, and bhakti, no one cannot proceed in the hazardous terrain leading to absolute reality without the blessing and teaching of the guidance of the Guru. It is the Guru alone who loves the disciple more than his own child, consistently guiding the discipline of the path of spiritual upliftment. Sri Adi Sankaracharya, the founder of the extreme monism in the world, who says, Akameva Dityam, only the formless, Nirakar. God exists and no second exists is possible. Expressing his deepest respect to Guru, he says, no one should dare to think himself equal to Guru. Guru is above all and beyond the reach of any scriptures. Guru is the greatest and none is greatest of the Guru. He has clearly mentioned here, Advaitam Tishu Lokeshu Nadadvaitam Guru Nam Saha. Swami Vivekananda, an eminent saint of the modern India, has said, by reading books, we are deluded to think that we are becoming spiritually developed. But books can only help to intellect to grow. It can never help us spiritually. That is the reason a reader of the book can talk wonderfully when a spiritual topic comes up. But at the time of action, no one one finds the self who woefully deficient. Book cannot provide the vibes from the outside. It is the only spiritual person who can provide the vibe from the within. And he who provides the vibe is Guru, and who receives is Sisya or disciple. Now a question may arise in the rational, analytical mind of the modern reader, whether the God becomes jealous of Guru, he creates a hindrance in the path of disciple to examine the level of his and her spiritual development. Interesting. Never does anything like that. Through the praising of Srimad Bhagavat, Lord says, Guru handles the reader of the disciples. Spiritual boat guiding to reach the shore. He, Lord, is the gentle breeze who helps the boat float effortlessly over the angry waves of the sea. It is said that without blessings of the Guru, no human being can avail the shelter of the Guru. Now, knowing the performances of Guru of universe, one may ask about the role she plays in the case of disciple. It is known fact of the mother of universe manifested as essence, Maya, create illusion for a person as a result of which get embroiled in sensual material pleasures and moves in never-ending cyclic order of birth and death. But for the disciple, she reverses her role and Nisans or Mahamaya, she becomes Yogamaya or conductive factor for spiritual advancement.
One may get confused for this type of strange roles of God and mother play. It is because, like Guru, they become extremely happy, even more happier than the disciple himself, if or she reaches the level of emancipation or mukti. As a matter of fact, neither God or mother could bestow emancipation on a human being. For that, when God incarnates himself, during his divine performance on earth, Lila accepts the guidance of the shelter of his Guru, thus establishes the greatness of the Guru world. Well, we find some sort of tussles between Avatarvad or Guruvad, but in opinion, there ought to be dispute and no confusion. Islam, which does not accept the theory of incarnation of God, pays much respect to the Prophet Muhammad for his teaching and guidance. In Holy Bible, we find Jesus Christ is being addressed several times as the teacher by his prominent disciples. Bhagavan Buddha Dev, who is the epitome of knowledge, has advised his followers to take shelter under him, and then dharma or religion under Sangha next. The union of congregation, Buddham Saranam Gacchami, Dharmam Saranam Gacchami, Sangham Saranam Gacchami. He taught as a guru, but later he declared as incarnation. Lamaism of Tibet accepts Guruvad with deep respect. Guru Sri Nanak Dev, a strong propagator of Guruvad, is deeply respect to the course of six overworld. Vasishta, Vyasa, Agnisha, and Sankaracharya are few more prominent gurus whose work and advices have tremendous influence over the mass in their time, and the trend still continues even today. No doubt, Gurubad is an established and wonderful theory of Sanatan Dharma. Now, returning to our subject matter, dealing with this life of story of Nigamananda Parivraj Sri Nigamananda Saraswati Dev, we would like to present and sketch of the situation in India's religious world prevailing at the time. Because highly elevated souls, Mahapurusas, does not come to the earth to spend their time eating, sleeping for the productive offsprings. It is for a special reason the advent of Mahapurusas become a reality. In order to assess the reason and to understand their divine performances, it is imperative to know the history of the land and the time of their birth. Prior to the birth of Swami Nigamananda, a chaotic situation prevailed in the spiritual world of India. When the decline of Vedantic religion commenced, the masses slowly over for the lifestyle prescribed by the Veda. Then Buddha came to this earth. He sacrificed the luxury of a royal life, lived a very simple monastic life, and preached Buddhism not in Sanskrit but in Prakrit or local language. Majority of the people liked it because become his followers. But after his demise, Buddha Sangha was divided into Hinajana, Mahajana, Sahajana, Kalachakrajana, and Lamaism. Gradually, Tantra entered into Buddhism. After some time, the tantrics started misguiding the masses and were engaged for personal gain and fame. Then the Sankaracharya, within a short period of 32 years, he re-established Vedanta on the latter Vedas. He established four mathas or dhammas, sacred places of worship. They are Sringeri Math, Jyotir Math, Sarada Math, and Govardhan Math in four corners of India, thus achieved unity among the diversity of the country. After him, his followers were divided into Dasanama Sannyasi or into 10 divisions. Bharati, Saraswati, Giri, Puri, Anand, and so on. Gradually, the Gyanis, sect of following path of knowledge, did not recognize the potential of bhakti devotion. The path of bhakti was declared as inferior to the path of knowledge and declared as a path of conception, which is far away from the truth or reality. At this juncture of this time, Mahaprabhu Sri Chaitanya Dev came to this earth to re-establish bhakta or devotion at a proper place. He was accepted as Bhaktavatara of Sri Lord Krishna. He propagated the theory of Parabhakti, highest level of the desireless devotion in the world. He put much emphasis on Madhurya Bhakti and Gopi Bhava, which demands total dedication to God in shape of complete surrender. See, Chaitanya allowed everyone, irrespective of caste, into the fold of Vaishnavism, advised the illiterate, ignorant followers to be immersed in Nama, name of the Lord Krishna, and Sankirtana, singing of his praise. He flooded India with divine love. His method of simple worship, loving God with any of the five bhavas, emotional relationship God, attracted the masses.
fulfilling his mission on earth. He discarded his body at Purushottam Khetra Puri of Odisha. After him, the Vaishnavas were divided into sects such as Sai, Alekhya, Aul, Baul, Darveshas, Sahajya, and Kartavaja. Though not all, but all Vaishnavas forgot the moral of the Vaishnavism and indulged themselves into materialistic pleasure in lieu of the spiritual sadhana. Distrust grew among different sects and among the followers of the different margas or paths. Not that the elevated souls Mahajanas of the spiritual world of the period were not troubled by the state of affairs. Saints like Santa Kabir, Sri Ramakrishna Paramahansa, Trailang Goswami, Vijay Krishna Goswami, Swami Vivekananda, Keshav Sen tried in their own way to bring in harmony. In spite of this, the real sufferers were the general masses. They become confused a lot. They could not decide whether to go whom to turn. The situation worsened and the problem mounted as Mount India has lost its freedom under British rule. An alien culture and new education system was thrust upon it. The great ocean layer of India's rich culture heritage started drifting, aimless, being torn away from the Moody. A revolution took birth on the peaceful soil of India. In its contest, freedom movement and Swadeshi Jagaran were worthy to be mentioned here. But spiritually, India was moving with a proper direction. The cry of the time was for some time who could show the masses the correct direction to fulfill their spiritual thirst and to re-establish the power of Sanatan Dharma and value of Sanatan Dharma on the soil of Mother India. In the sacred land of Nadia, Sri Chaitanya's birthplace, a village named Kutabpur was situated to cradle bounties of Mother Nature. Kutabpur or Meherpur subdivision were incident-free, peaceful village like any other villages of Bengal. It was inhabited mostly by bangal makers and potters. Few Muslims were dedicated Brahmins lived there peacefully and harmony prevailed in the society. The houses were thatched roofed, walls were made of clay. In, in, in any of those thatched house dwelled the Brahmin couple. There were dedicated Brahmins were very precious-minded couple. There was Sri Bhuban Mohan Bhattacharya and Srimati Manikya Sundari Devi. The real name was Jogendra Mohini Devi. Mr. Bhattacharya inherited few patches of land along with a rich tradition of devotion and faith in humanity. He not only loved and respected in the village but in the entire region. Manikya Sundari or Jogendra Mohini's birthplace Radhakantapur was only few kilometers away from the Kuttapur village. She was one of the three daughters of her father. The other two were Krishna Mohini and Srivida Mohini. Both of them were widows and had no children of their own. They were financially well off than the Bhattacharya's family, yet Mr. Bhattacharya never took advantage of their better financial situation. For many years, Bhattacharya had no children. Manika Sundari, though did not expect it, but was very sad for not having any children. On the advices of elders, he started observing religious rites, brata, praying God to provide it with a child. One night, after observance of such rituals, she fell asleep on the floor of her bedroom. While sleeping, she dreamt a strange dream and woke up shouting. On the basis of the dream, which and still remains a secret, Bhattacharya's family believed that finally God is going to answer their prayer. True to their belief, after a few days, Manika Sundari became pregnant. Strange happenings started occurring during this pregnancy. She started visualizing celestial bodies which she could not comprehend. Sometimes her room was filled with flavor of flowers. She believed that some extraordinarily elevated souls were resting in her before delivering. She was shifted to the parental house of Radhakantapur. When due date arrived, she gave birth to a beautiful fair complexion baby boy. The Jayaguru day bhai. was Jayaguru. Jayaguru Harish bhai. So today we will stop this reading of Jivani here. The time has already passed. So thank you Harish bhai for a voracious reading Swadhyay of life history of Thakurji. We will keep continuing this and may Thakurji bless you for your future. Jai Guru bhai. ସୋ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ସୂଚନା ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଜୀବନୀ ପଢ଼ିବା ପ୍ରାୟ 20-25 ମିନିଟ୍
तापर जीवनी संबलित जति प्रश्न आसुची तार समाधान करबा तापर जीवनी संबलित किसी प्रश्न इंग्राजी रे आमे क्यूआर कोड माध्यम रे दबु सेटा भी आपण माने अटेंड करि परिबे तापर आमे लीला प्रसंग पढिबा एवं संघ सेवक पढिबा लीला प्रसंग पढ़ला पर तार प्रश्न नवा संघ सेवक पढ़ला पर तार भी प्रश्न नवा एवं शेष को लीला प्रसंग एवं संघ सेवकर संबलित प्रश्न मध्य क्यूआर कोड माध्यम रे दिया जिवो सो एटा हला हमर पैटर्न आज ठु आरंभ हेची ठाकुर कृपारू ए पैटर्न टी ठीक रे चालू समस्त उपकृत होंतु एति की प्रार्थना जय गुरु ज्ञान भाई आपन को अनुरोध हमर जहा सब प्रश्न आसी गोटिए कहिबी so we will use both the language English and Odia put together because in Jivani particularly the reading is in English the questions are also in English but amar kichi ma bhai achanti jo mane Odia re achanti ebong taku ठीक हैला भलिया आमे both language use करिबा so प्रथम प्रश्न आजिर स्मिता पंडा मा पचारि चंती निर्विकल्प is the highest of yoga or jnana Nirvikalpa should I answer in English or Odia or both? both Nirvikalpa is the highest samadhi defined in Jnana Marga only, not Yoga Marga. Bhai has written Yoga Marga here. I'll talk to him later and we'll have a nice discussion. But I'll point all of you to read our Odia Jivani. I don't know whether it has it that clearly, but if you read the origin of Odia Jivani, which is Bengali Jivani written by Sisir Basu, the Sri Sri Nigamananda Smriti, he has very clearly clarified that this is the highest achievement in the process of Jnana. आज्ञा तामाने हमर एया कन्फर्म हैला कि निर्विकल्प समाधि ज्ञान मार्गर सर्वशेष सर्वश्रेष्ठ अवस्था आज्ञा योगर इक्विवेलेंट होची असंप्रज्ञात आज्ञा हमर नेक्स्ट प्रश्न हैला वर्ल्ड ऑफ दिदिशा आप पचारि चंदी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत it's a beautiful sloka comes from fourth chapter of Bhagavad Gita. Krishna starts that we have taken many births and this and that, and Arjuna questions. It's me, Arjuna, you, or Sri Krishna standing before me. How could you have remembered all these things, and did you really have? So he says, Yada yada hi dharmasya, as and when, glanir bhavati bharata. Bharata here is Arjuna, means Bharata Santana is Bharata. So whenever there is a decay in righteousness, I don't want to say dharma is religion. I see Bhai has written religion. That's a very easy way of saying it. But if you talk to many people, especially with Indian spiritual background, they don't accept religion as dharma. No, dharma as religion. Dharma is more righteousness. Because when they wrote all these things in our Sanatana Dharma lineage, there are no other dharma that they could see, or the religion as we know it. There's no other religion. So dharma is righteousness. So when the world becomes less righteous, then God comes. Yada yada in dharmasya glanir bhavati bharata abhyuthana madharmasya tadatmanam srujamyaham. So he says that just to uplift that righteousness in the society, I have to take birth. Paritranaya sadhunam vinasaya duskrutam dharma sanstapanarthaya sambhavami yuge yuge. So there are three things he does when he takes birth. Paritranaya sadhunam, the people who are saints and seers, he wants to uplift them. Vinasaya duskrutam, the people who are causing all these bad things, you have to, end them. Dharma sanstapanarthaya, that righteousness that holds this society together, or any society, wants to re-establish that. Sambhavami yuge yuge. And he appears every time when this particular thing happens. बहुत सुंदर भाई ए गीतार ए पर्टिकुलर श्लोक रे भगवान श्री कृष्ण तांको स्वरूप संबंध रे हममान को विश्ववासी को सूचना देइचंदी जेमति ठाकुर कहि निगम उपदेश रे कि सूर्य को मशाल जाली की देखिबार प्रयोजन हुए नाही
ସେଇ ଭଳିଆ କୃଷ୍ଣକୁ ଲୋକମାନେ ଚିହ୍ନିବେ କେମିତି? ତେଣୁ କୃଷ୍ଣ ନିଜେ ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ କହିଲେ କି ଯେତେବେଳେ ଧର୍ମର ଗ୍ଲାନି ହୁଏ ସେତେବେଳେ ଧର୍ମ ସଂସ୍ଥାପନ କରିବା ପାଇଁ, ଅଧର୍ମୀକୁ ବିନାଶ କରିବା ପାଇଁ, ସାଧୁ ମାନଙ୍କୁ ପରିତ୍ରାଣ କରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଜନ୍ମ ଗ୍ରହଣ କରେ। ମାନେ ଯେତେବେଳେ ଏମିତି ହୁଏ ଏଇଭଳିଆ ସେ କହିଛନ୍ତି, ଯଦା ଯଦା ହି ଭାଇ ଯେତେବେଳେ ଗ୍ଲାନି ହବ ସେ ଆସିବେ। ତାପରେ ଗୋଟିଏ ଜିନିଷ ଭାଇ ମୁଁ ଆଡ୍ କରିବି ଆଧରେ, ଠାକୁର ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ କହିଛନ୍ତି ଅବତାର ଆଉ ଗୁରୁଙ୍କ ଭିତରେ, ସଦ୍ଗୁରୁଙ୍କ ଭିତରେ ଡିଫରେନ୍ସ। ଅବତାର ସଦ୍ଗୁରୁଙ୍କ ଭିତରେ ଏଇ ଗୋଟିଏ ବଡ ଡିଫରେନ୍ସ ହେଲା, ଇଏ ଏଇ ତିନିଟା କାମ କରିବାକୁ ଆସନ୍ତି। ସଦ୍ଗୁରୁ ଆସନ୍ତି ଖାଲି ଜୀବ ଉଦ୍ଧାର କରିବାକୁ। ସଦ୍ଗୁରୁ ବ୍ୟସ୍ତି ସମସ୍ତେ ଦି ପ୍ରକାର କାମ କରନ୍ତି, ହ୍ୱେରାଜ ଭଗବାନ ଯିଏ ଅବତାର ନିଅନ୍ତି ସିଏ କେବଳ ସମସ୍ତି ଉପରେ ତାଙ୍କର ଇଏ ଥାଏ, ଫୋକସ ତାଙ୍କର। ଆଜ୍ଞା, ଆମର ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଫ୍ରମ ତୁଷାର ମହାନ୍ତି ଭାଇ, ପରାଭକ୍ତି in simple words please explain. Parabhakti in very simple word, it is supreme devotion, the highest form of devotion. Then you say, well, that didn't explain much, so I'll go a little bit deeper. Parabhakti is when one shows Parabhakti, it is completely selfless. It is all about the Lord. It is thinking about the Lord. It is doing something about the Lord. Actually, giving your devotion only to Lord, nothing else. You can't say, I'm going to worship Thakura and on the side I'm going to do a little business here. Or I'm going to worship Thakura and I can lie to my other friend. No, it's complete devotion to your Lord. That is called Parabhakti. ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଠାକୁର ପରାଭକ୍ତି କରିବା ପାଇଁ ଆମକୁ କହିଲେ ଯେ, ଆଜି ସନ୍ତୋଷ ଭାଇ କହୁଥିଲେ କି ସୁଖ ପାଅ ଟିକିଏ ମତେ, ଯେମିତି ଆପଣ ଯିଏ ନଶାସକ୍ତ ଯୋଉମାନେ ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତି ସେ ଆଗେ ଟିକିଏରୁ ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତି, ତାପରେ ସେମାନେ ଏତେ ଆଡିକ୍ଟେଡ ହେଇଯାଆନ୍ତି ସେମାନେ ଆଉ ଛାଡି ପାରନ୍ତିନି। ସେଥିପାଇଁ ଠାକୁର କହିଲେ ମତେ ଟିକିଏ ଭଲ ପାଅ, ଆଉ ଠାକୁର ଜାଣିଛନ୍ତି ଟିକିଏ ଭଲ ପାଇଲେ ସେ ଆକର୍ଷଣ ବଢି ଚାଲିବ, ଆଉ ଏମିତି ପରାଭକ୍ତି ରେ ମାନେ ପହଞ୍ଚିବେ ସୋ ଆଉ ତାପରେ ସେମାନେ ଛାଡି ପାରିବେନି। ତେଣୁ ଠାକୁର ଛାଡି ପାରିବେନି। ଟୁ କୋଟ୍ ଆୱାର ଡିୟର ପ୍ରମୋଦ ଭାଇ, ଟିକିଏ ଭଲ ପାଇବା ଟିକିଏ ମରିବା ଏକା କଥା। ଆଉ ଟିକେ କେମିତି ମରିବେ ମରନ୍ତୁ, ଆଗ ଦେଖିବା। ଏମିତି ଟିକିଏ ଭଲ ପାଇବ, ତାଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇବା ପୁରା ହେଇଯିବ। କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଯୋଉଟା କହିଲେ ବି ସେଇଟା ବି ଠିକ, ଟିକେ ନିଶାରୁ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ, ତାପରେ ନିଶାଗ୍ରସ୍ତ ହେଇଗଲା ଆଉ ବାହାରି ପାରିବନି। ଯେତେ ରିମିଡିଏସନ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କୁ ଯାଆନ୍ତୁ ଆଉ ବାହାରି ପାରିବେନି। ଆମର ନେକ୍ସଟ ପ୍ରଶ୍ନ ୱାର୍ଲ୍ଡ ଅଫ ବିଦିଶା ପଚାରିଛନ୍ତି, what is Vaishnavas? Generally accepted, Vaishnavas are people who worship Lord Vishnu or various forms of Lord Vishnu, Krishna, Rama ityadi. ଆଜ୍ଞା, ବିଷ୍ଣୁଙ୍କର ଉପାସନା ମାନେ ବୈଷ୍ଣବ, ଠାକୁର ନିଗମ ଉପଦେଶ କହିଛନ୍ତି। ଆଜ୍ଞା, ପ୍ଲିଜ ଆନ୍ସର ଇନ ଇଂଲିଶ। ଭାଇ ଇଂଲିଶରେ ତ ଦଉଛୁ ଭାଇ, ଇଂଲିଶ ଓଡିଆ ମିଶେଇକି ଦଉଛୁ। ଓକେ, we do both, we cover both sides. ଆଚ୍ଛା, ଆମର ନିନିମା ଗୋଟେ କୋଟ କରିଛନ୍ତି, ନିର୍ବିକଳ୍ପ କୌଣସି ଏକମାତ୍ର ପଥର ସମ୍ପତ୍ତି ନୁହେଁ, ଏହା ଏକ ଅନୁଭୂତ ଚେତନା ଅବସ୍ଥା ଯାହାକୁ ଯୋଗ, ଭକ୍ତି କିମ୍ବା ଜ୍ଞାନ ଭିନ୍ନ ସାଧନା ମାର୍ଗରେ ପ୍ରାପ୍ତ କରାଯାଇପାରେ। ମା କୋଉଠୁ ଆଣିଲେ ଟିକେ କହିବେ, କାରଣ ଆମର ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେତିକି ଆମେ ପଢିଛୁ ଠାକୁରଙ୍କର ମାନେ ବହି କ୍ଲିୟରଲି ଲେଖା ହେଇଛି ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀରେ ଦୁର୍ଗାଚରଣ ମହାନ୍ତିଙ୍କ ଦ୍ଵାରା, ସମ୍ପର୍ଜ୍ଞାତ୍ମ ସମାଧି, ଅସମ୍ପର୍ଜ୍ଞାତ ସମାଧି ଯୋଗ ମାର୍ଗର, ସବିକଳ୍ପ ଆଉ ନିର୍ବିକଳ୍ପ ଜ୍ଞାନ ମାର୍ଗର। ଆଜ୍ଞା, ତାଙ୍କର ଅଛି, ସେଇଟା ବି ଆସିଛି। ଆଉ ଗୋଟେ ରେଫରେନ୍ସ ମୁଁ ଦେଲି, ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ବସୁଙ୍କର ନିବାନ୍ଧ ସ୍ମୃତିରୁ ଆସିଛି। ପ୍ଲସ୍ ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ ଯୋଉ ଲେଖିଛନ୍ତି ନିଗମ ତତ୍ତ୍ୱ, ତା ଦେହରେ ପଢନ୍ତୁ, ଲେଖା ହେଇଛି ଯୋଗ ମାର୍ଗରେ କେତେ ବାଟ ଯିବେ, ଜ୍ଞାନ ମାର୍ଗରେ କେତେ ବାଟ ଯିବେ ଇତ୍ୟାଦି। ଆଜ୍ଞା ଭାଇ, ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆମର ଆସିଲା, ତୁଷାର ମହାନ୍ତି ଭାଇ କହୁଛନ୍ତି ମିସ୍ ହେଇଯାଇଛି ବୋଲି, ହ୍ୱାଟ ଇଜ ମଡର୍ନ ରିଡର୍ସ ମିନିଂ? Modern readers ମାନେ today's reader, people who are highly westernized and educated, that's what Bhai means in that. ଆଜ୍ଞା, ତାପରେ ଆମର ସୌମ୍ୟା ଦାସ ମା ପଚାରୁଛନ୍ତି, ରିଲିଜିୟନ ଇଜ ଏ ବିଲିଫ ସିଷ୍ଟମ କି ଭାଇ, whereas ଧର୍ମ ଭଗବାନଙ୍କ ନିୟମ, ଦେନ୍ ଅବତାର କ୍ୟାନ୍ ବି ଫର ରିଲିଜନ ବଟ ସଦ୍ଗୁରୁ ଫର ଧର୍ମ, ଏହା ଠିକ କି? କାଇଣ୍ଡଲି ଏକ୍ସପ୍ଲେନ। So you are starting out defining it pretty well, that what a religion is versus what dharma is.
But then if you keep going, when avatar comes, when Bhagavan descends upon this earth, he uplifts dharma. And when Sadguru comes, he also uses that dharma to uplift each and every individual human being to their final destination or to their natural state, which is Aham Brahmasmi. So both of them do that. Religion is a modern concept, relatively modern concept. You can say, like Judaism, they say that's probably the oldest religion, 5,000 years old, maybe 4,000 years old, something like that. Christianity believes, and all Islamic religion also, Christianity, Abrahamic religion they call it, those three, Judaism, Christianity, and Islam. They all believe that this world existed only 6,000 years ago. And we are saying Krishna was born 5,000 years ago. And then you do calculation of Satya Yuga, it will be thousands and thousands of years, which is actually closer to what the scientists believe today than our so-called modern religions. So religion is a word that was introduced once many of them showed up, and that wasn't that long ago. Maybe a couple of thousands years ago, 4,000 years ago, maybe that's it. So what you said started out right, but then both Sadguru and Avatar, they work with the dharma. आज्ञा जहाँ समग्र मानव समाज को धारण करे ध्रुव धातु आसी बोली ता ना हेची धर्म ये ठाकुरଙ୍କର एक्सप्लेनेशन तेणु धर्म और रिलीजन को एमिति अलगा करबानी बट इट्स ए रिलीजन इट्स ए फिलोसॉफिकल वर्ड एनीवे माने दिस डिस्कशन कैन कंटिन्यू बट आमे आगको जिबा हमर आजिरा प्रश्न सरी जाईची आमे देवाशीष भाई को अनुरोध करिबा जीवनी संबलित प्रश्न क्यूआर कोड माध्यम रे प्रदान करंतु एई प्रश्न गुडी को इंग्लिश रे दिया जिवो आउ आमे आशा करूचु जो यंग रीडर माने से माने आकु आंसर करिवे एवं से माने आकु जिबे अन्य माने भी एनीबॉडी कैन आंसर इट देवाशीष भाई ओवर टू यू जयगुरु भाई भाई से शुक्रवार रो सॉरी गुरुवार रो रिजल्ट आको दे दो भी घोषणा करो किछ असुविधा नहीं जयगुरु आमर गत शुक्रवार अधिवेशन संख्या थिला 228 जो थर प्रश्नोत्तर कार्यक्रम अंशग्रहण करथिले 57 जन भाई और मां समान भितर जो किशोर भाई और मां माने फास्टेस्ट फिंगर थिले जने भाई केवल अछंती फास्ट अटेम्प्ट जे करथिले से विघ्नराज त्रिपाठी भाई कलिकता संगरु बाकी जो भाई और मां माने सेदिन फुलमार रखिछंती से माने हेले पायल नंदमा शशिका मंदिर रिधिमा कर्णाटक तिचुआ पंडा माँ बुर्ला सपन कुमार गराई भाई बालेश्वर ममताराणी चांद माँ बालेश्वर सुभाषिनी मिश्र माँ ढेंकानाल अशोक कुमार साहू भाई बालेश्वर जयंती दास माँ बरहमपुर शांतिलता महांती माँ बालेश्वर धनंजय मिश्र भाई संबलपुर शरद कुमारी आचार्य माँ जगतसिंहपुर देवाशीष भाई पुणे निवेदिता पति माँ शशिका मंदिर शिवानी दास माँ एकाम्र रामलक्ष्मी राव माँ बुर्ला राजलक्ष्मी पात्र माँ विक्रमपुर ममतानंद माँ शशिका मंदिर कल्याणी महांती माँ शशिका मंदिर लोपामुद्रा पात्र माँ शशिका मंदिर तथागत उपाध्याय भाई बारिपदा मायाधरा बेहरा भाई बालेश्वर शिवानंद स्वाई भाई केन्द्रापड़ा सुधा पंडा माँ शशिका मंदिर जयगुरु आउ आज आमर जो क्वेश्चन जीवनी क्यूआर कोड बटन देली आर लिंक आमे ऑलरेडी दे देइछु एथिरे निगम सदाय ग्रुप रे जय गुरु तेणु समस्त को अनुरोध जो माने गत गुरुवार दिन प्रश्नोत्तर सेवारे अंशग्रहण करथिले सेमानक पई ठाकुरन पाखरे प्रार्थना ठाकुर सेमानक आशीर्वाद करंतु आजिर जीवनीर जो स्वाध्याय हला तार संबलित प्रश्न आपनक स्क्रीन सामने रे आपण जल्दी जल्दी यार उत्तर कर दियंतु हमें परवर्ती स्टेप को जीवा आज आम गहण अछंती सुश्री खुंटिया माँ दिल्ली शाश्वत संघरु माँ जयगुरु आपन को अनुरोध आपण लीला प्रसंगरु स्वाध्याय सेवा आरंभ करिवे जयगुरु माँ जयगुरु
ଜୟଗୁରୁ ଠାକୁରଙ୍କ ଶରଣ କମଳରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରି ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ଆରମ୍ଭ କରିବି। ସମସ୍ତ ଭାଇ ମା ମାନଙ୍କୁ ମୋର ଜୟଗୁରୁ ପ୍ରଣାମ। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ନିଗମାନନ୍ଦଙ୍କ ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ପୃଷ୍ଠା 194 ସୂଚନା। ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ନିଗମାନନ୍ଦ ଦେବଙ୍କ ପ୍ରଚଳିତ ଜୀବନୀ ପୁସ୍ତକ ଗୁଡ଼ିକରେ ଯେଉଁ ସବୁ ଭୁଲ ତଥ୍ୟ ବହୁଳ ପ୍ରଚଳିତ, ତାଙ୍କର ଜନ୍ମ ଶତବାର୍ଷିକୀ ସମୟରେ ବଙ୍ଗଳା, ବିହାର, ଆସାମ, ଓଡ଼ିଶାରେ ଅର୍ଥାତ୍ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଲୀଳାଭୂମି ରୂପେ ଚିହ୍ନିତ ପୂର୍ବ ଭାରତରେ ତାହାର ସ୍ଥାୟୀ ଓ ସଂଶୋଧନ ଆବଶ୍ୟକ। ନିମ୍ନରେ ପ୍ରଧାନ ପ୍ରଧାନ ଭ୍ରାନ୍ତି ଗୁଡ଼ିକର ଉଲ୍ଲେଖ ଏବଂ ପ୍ରକୃତ ମୀମାଂସା ଲିପିବଦ୍ଧ କରାଗଲା। 1. ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଜନ୍ମ ବଙ୍ଗଳା 1287 ସାଲ ଭାଦ୍ରବ 4 ଦିନ ଶ୍ରାବଣ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଗୁରୁବାର। ସମର୍ଥକ ଶ୍ରୀ ଯୋଗେଶ୍ୱର ଗଙ୍ଗୋପାଧ୍ୟାୟ, ଶ୍ରୀମତ୍ ସ୍ୱାମୀ ଯୋଗାନନ୍ଦ, ଶ୍ରୀମତ୍ ସ୍ୱାମୀ ଆତ୍ମାନନ୍ଦ ଓ ଶ୍ରୀମତ୍ ସ୍ୱାମୀ ସିଦ୍ଧାନନ୍ଦ ଏବଂ ଶ୍ରୀ ନାରାୟଣ ଦାସ ନନ୍ଦୀ। ସମ୍ପ୍ରତି ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ପ୍ରଣୀତ ସୁଧାଂଶୁବାଳା ଉପନ୍ୟାସର ଗୋଟିଏ ପୁରାତନ କପି ମିଳିଛି। ସେଥିରୁ ନିଃସଂଶୟରେ ଜଣାଗଲା 1305 ସାଲରେ ଆଶ୍ୱିନ 12 ଦିନ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ବୟସ ହୋଇଥିଲା 19 ବର୍ଷ। 1305 ସାଲ ଇଂରାଜୀ 1898 ଖ୍ରୀଷ୍ଟାବ୍ଦ। ଜନ୍ମ ସାଲ 1287 ହେଲେ ହିଁ 1305 ସାଲ ଆଶ୍ୱିନ ମାସକୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ବୟସ 19 ବର୍ଷ ହୋଇପାରିବ। ଅନିସନ୍ଧିତ୍ସୁ ପାଠକ ବିସ୍ତୃତ ବିବରଣୀ ଜାଣିବାକୁ ଚାହିଁଲେ ଶ୍ରୀ ଯୋଗେଶ୍ୱର ଗାଙ୍ଗୁଲିଙ୍କ ଲିଖିତ ସଦ୍ଗୁରୁ ନିଗମାନନ୍ଦ କଥା ଏବଂ ବାଂଲାର ସାଧନାୟ ନିଗମାନନ୍ଦ ଗ୍ରନ୍ଥର ଶେଷ ଭାଗରେ ଋଣ ସ୍ୱୀକାର ଅଧ୍ୟାୟଟି ପାଠ କରିପାରନ୍ତି। 2. ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ପ୍ରଥମେ ଯୋଗ ସାଧନା କରନ୍ତି ପାବନା ଜିଲ୍ଲାର ହରିପୁର ଗ୍ରାମର ଜମିଦାର ରାୟ ଶାରଦା ପ୍ରସାଦ ସିଂ ମହାଶୟଙ୍କ ଘରେ, ମେଦିନୀପୁରର ହରିପୁରରେ ନୁହେଁ। ଯୋଗୀଗୁର ଗ୍ରନ୍ଥର ଭୂମିକାରେ ଉକ୍ତ ଭଦ୍ରଲୋକ ଓ ହରିପୁରର ଅନ୍ୟ କେତେଜଣ ବିଶିଷ୍ଟ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ତାଙ୍କର ଉପକାରୀ ବନ୍ଧୁ ବୋଲି ଉଲ୍ଲେଖ କରିଛନ୍ତି। ଏଥିରୁ ଜଣାଯାଏ ସେହି ଅଞ୍ଚଳର ଭଦ୍ର ବ୍ୟକ୍ତିମାନଙ୍କ ସହିତ ତାଙ୍କର ଘନିଷ୍ଠ ସମ୍ପର୍କ ଥିଲା। ତା ଛଡ଼ା ମେଦିନୀପୁରର ଯେଉଁ ଅଞ୍ଚଳରେ ହରିପୁର ଗ୍ରାମ ଅଛି ବୋଲି ଜୀବନୀ ଓ ବାଣୀ ପୁସ୍ତକରେ ଉଲ୍ଲେଖ କରାଯାଇଛି, ସେଠାରେ ଏହି ନାମର କୌଣସି ଗ୍ରାମ ବା ସିଂ ପଦବୀଧାରୀ କୌଣସି ଜମିଦାର ବଂଶ କେବେ ନଥିଲା। ପଶ୍ଚିମ ବଙ୍ଗଳା ସାରସ୍ୱତ ଆଶ୍ରମର ଶ୍ରୀମତ୍ ସ୍ୱାମୀ ଚିନ୍ମୟାନନ୍ଦ ଏହି ତଥ୍ୟ ଜଣାଇଛନ୍ତି। ତା ଛଡ଼ା ଶ୍ରୀମତ୍ ଯୋଗାନନ୍ଦ ମହାରାଜଙ୍କ ଚିଠିରୁ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଏହି ତଥ୍ୟ ପାଇଥିଲି। ବାଂଲାର ସାଧନାୟ ନିଗମାନନ୍ଦ ପୁସ୍ତକ ମୁଦ୍ରଣ ସମୟରେ ସ୍ୱୟଂ ସିଦ୍ଧାନନ୍ଦ ମହାରାଜ ମଧ୍ୟ ପାବନା ଜିଲ୍ଲାର ହରିପୁର ବୋଲି ସମର୍ଥନ କରିଛନ୍ତି। 3. ଗୌହାଟୀରେ ଯଜ୍ଞେଶ୍ୱର ବିଶ୍ୱାସଙ୍କ ଗୃହରେ ଯୋଗ ସାଧନା ପରେ ନିର୍ବିକଳ୍ପ ସମାଧି ବ୍ୟୁଥିତ ଶ୍ରୀ ନିଗମାନନ୍ଦ ଦେବ ପୂର୍ବ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଅନୁଯାୟୀ ଯୋଗ ସାଧନାର ଫଳ ମୋତେ ଦେବାକୁ ହେବ। ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ଚେଲାକୁ ଏହି ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରାଇଥିଲେ। ଯୋଗାନନ୍ଦ ମହାରାଜଙ୍କ ଦିନଲିପିରୁ ଏହି ତଥ୍ୟ ପାଇଛି। ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କ ସହିତ ସାକ୍ଷାତ କରିବାକୁ ପୁଷ୍କର ଯାଉଥିଲେ। ଯାତ୍ରା ସମୟରେ ପଥ ମଧ୍ୟରେ କାଶୀରେ ଅବସ୍ଥାନ କାଳରେ ଦେବୀ ଅନ୍ନପୂର୍ଣ୍ଣାଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରତ୍ୟାଦିଷ୍ଟ ହୋଇ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଜ୍ଞାନ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହୋଇନାହିଁ ଜାଣି ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କ ଆଦେଶ ସ୍ମରଣ ହେଲା। ଜ୍ଞାନୀ ଗୁରୁ ତାଙ୍କୁ ନିର୍ବିକଳ୍ପ ସମାଧି ଲାଭ ପରେ ଗୌରୀ ମାଙ୍କ ସହିତ ସାକ୍ଷାତ କରିବାକୁ କହିଥିଲେ। ସୁତରାଂ କାଶୀରୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ବଦରିକାଶ୍ରମ ପଥ ଦେଇ ଗୌରୀ ମାଙ୍କ ନିକଟକୁ ଯାଇଥିଲେ। ଭାବ ସାଧନା ପରେ ଗୌହାଟୀରେ ବିଶ୍ୱାସ ମହାଶୟଙ୍କ ଗୃହରେ କିଛି ମାସ ପ୍ରେମ ଉନ୍ମାଦ ଅବସ୍ଥାରେ ରହିଥିଲେ। ପରେ ଭାବ ସାମ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ପୁନର୍ବାର ପୁଷ୍କର ଯିବାକୁ ଠିକ୍ କରି ଯେତେବେଳେ କଲିକତା ଆସିଲେ, ସେତେବେଳେ କାଳୀଘାଟରେ ଯୋଗୀଗୁରୁ ସୁମେରି ଦାସଜୀଙ୍କ ସହିତ ଅକସ୍ମାତ୍ ତାଙ୍କର ସାକ୍ଷାତ ହେଲା। ସୁମେରୁ ଦାସଜୀ ତାଙ୍କୁ ନିଜ ସାଙ୍ଗରେ ଗାରୋହିଲ ନେଇ ଆସିଲେ। ଗାରୋହିଲ ପର୍ବ ସହିତ ଶ୍ରୀମତ୍ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀଙ୍କର କୌଣସି ସମ୍ପର୍କ ନାହିଁ। ସେ କୌଣସି ଦିନ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କୁ ନେଇ ଏହି ଅଞ୍ଚଳରେ ବାସ କରି ନାହାନ୍ତି। ସ୍ୱୟଂ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ଯାହାକୁ ଯୋଗ ସାଧନା ନିମନ୍ତେ ଅନୁମତି ଦେଇ ଆସାମ ମଠରୁ ସିଦ୍ଧପୀଠ ଗାରୋହିଲ ଯୋଗାଶ୍ରମକୁ ପଠାଇଥିଲେ, ସେହି ଶ୍ରୀମତ୍ ଯୋଗାନନ୍ଦ
ମହାରାଜଙ୍କ ବିବୃତିକୁ ମୁଁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ନିର୍ଭରଯୋଗ୍ୟ ମନେ କରେ। ସେ ଲିଖିତ ଭାବରେ ପ୍ରମାଣ ରଖିଯାଇଛନ୍ତି ଯେ ଗାରୋହିଲ୍ର ତୁରା ଅଞ୍ଚଳରେ ସୁମେରୁ ଦାସଜୀ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଯୋଗୀ ରୂପେ ସୁପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ଥିଲେ। ତାଙ୍କର ଅନେକ ଗାରୋ ହାଜଙ୍ଗ ଭକ୍ତ ଏହି ଅଞ୍ଚଳରେ ଥିଲେ। ତା ଛଡା ସୁମେରୁ ଦାସଜୀ ହିଁ ଯେ ଗାରୋହିଲ ଯୋଗାଶ୍ରମରେ ଥିଲେ, ସ୍ୱାମୀ ପ୍ରେମାନନ୍ଦଜୀଙ୍କ ଲେଖାରେ ମଧ୍ୟ ତାହାର ସୂତ୍ର ଅଛି। ଦ୍ରଷ୍ଟବ୍ୟ ସାରସ୍ୱତ ମଠ ଓ ସ୍ୱାମୀ ସ୍ୱରୂପାନନ୍ଦ ଦ୍ୱିତୀୟ ସଂସ୍କରଣ। ଗୃହୀ ଭକ୍ତମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ସ୍ୱର୍ଗତ ଯୋଗେଶ୍ୱର ଗାଙ୍ଗୁଲି ଯୋଗାନନ୍ଦ ମହାରାଜଙ୍କୁ ସମର୍ଥନ କରିଛନ୍ତି। 4. କାମାକ୍ଷା ପାହାଡ଼ରେ ନିର୍ବିକଳ୍ପ ସମାଧି ଲାଭ କରି ଶଙ୍କରପନ୍ଥୀଙ୍କ ମତରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ପରମହଂସତ୍ୱ ଲାଭ କରନ୍ତି। ପ୍ରେମ ସାଧନାରେ ଗାରୋହିଲ ଯୋଗାଶ୍ରମରେ ତାଙ୍କର ସିଦ୍ଧ ପଦବୀ ଲାଭ ହୁଏ। ମହାଶକ୍ତି ସଗୁଣରେ ସାକାରରେ ତାଙ୍କର ପ୍ରିୟା ରୂପରେ ଦର୍ଶନ ଦେଇ ତାଙ୍କର ସେବା ବିଧାନ କରନ୍ତି। ସେତେବେଳେ ପାରମହଂସ ସଂହିତା ଭାଗବତରେ ପରମହଂସର ଯେଉଁ ଲକ୍ଷଣ ତଦନୁଯାୟୀ ବିଶ୍ଳେଷଣ ପନ୍ଥାରେ, ବ୍ରହ୍ମ ଉପଲବ୍ଧି କରି ସଂଶ୍ଳେଷଣ ପନ୍ଥାରେ ରସ ଆସ୍ୱାଦନର ଅଧିକାର ଲାଭ କରି ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ନିଗମାନନ୍ଦ ପୂର୍ଣ୍ଣତ୍ୱ ବା ପରାବର ବ୍ରହ୍ମତ୍ୱ ଲାଭ କରନ୍ତି। ସେତେବେଳେ ସେ ପ୍ରକୃତ ପରମହଂସ ବା ଜଗତଗୁରୁଙ୍କର ପ୍ରକଟ ବିଗ୍ରହ ସଦ୍ଗୁରୁ ନିଗମାନନ୍ଦ। ସୁତରାଂ ଏଲାହାବାଦ କୁମ୍ଭରେ ଦଣ୍ଡ ବିସର୍ଜନ ଦେବା ପରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଭାବ ସାଧନା, ଏ ତଥ୍ୟ କେବଳ ଭ୍ରାନ୍ତ ତଥ୍ୟ ନୁହେଁ, ଏହା ଦ୍ୱାରା ଠାକୁରଙ୍କର ପରମହଂସ ପଦବୀର ଅନନ୍ୟତା ମଧ୍ୟ ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଏ। ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ମଧ୍ୟ ପରମହଂସ, କିନ୍ତୁ ସେ ନିଜ ମୁଖରେ ଯଜ୍ଞେଶ୍ୱର ବିଶ୍ୱାସ ବାବୁଙ୍କୁ କହିଥିଲେ, ଚେଲା ମୋ ଠାରୁ ବଡ଼ ହୋଇଯାଇଛି। ତତ୍ତ୍ୱ ଜାଣି ହିଁ ସେ ଏକଥା କହିଥିଲେ। ଗାରୋହିଲ୍ରେ ଭାବସିଦ୍ଧ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ଜଗତଗୁରୁଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ଜଗଦିତକର କର୍ମର ପ୍ରଥମ ପର୍ବ ହିସାବରେ ଯୋଗୀଗୁରୁ ଗ୍ରନ୍ଥ ପ୍ରଣୟନ କରି 1312 ସାଲରେ ଗାରୋ ପାହାଡ଼ରୁ ଲୋକାଳୟକୁ ଆସିଥିଲେ। ସେତେବେଳେ ଯାଏ ସେ ଦଣ୍ଡୀ। ଯୋଗୀଗୁରୁ ପୁସ୍ତକର ଭୂମିକାରେ ଅଛି ଏଲାହାବାଦ କୁମ୍ଭରେ ଯୋଗ ଦେବା ପାଇଁ ... ଇତ୍ୟାଦି। 1312 ସାଲର ପୌଷ ମାସଠାରୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର କର୍ମଜୀବନର ଧାରାବାହିକ ଇତିହାସ ମିଳେ। ଅତଏବ କୁମ୍ଭ ଯୋଗ ପରେ ଭାବ ସାଧନାର ଆଉ ଅବସର କାହିଁ? ଏହି ବିଷୟରେ ଯୋଗାନନ୍ଦ ମହାରାଜ ମୋତେ ନିଃସଂଶୟ କରି ଲେଖିଥିଲେ, ଯୋଗୀଗୁରୁ ଗ୍ରନ୍ଥ ପ୍ରଣୟନ ପୂର୍ବରୁ ଗାରୋହିଲ୍ରେ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କର ଚତୁର୍ବିଧ ସାଧନାର ପରିସମାପ୍ତି ଘଟିଥିଲା। ଯୋଗୀଗୁରୁର ଭୂମିକାରେ ପ୍ରଥମେ ସେ ନିଜ ପୂର୍ବାଶ୍ରମର ନାମ ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ବହି ପ୍ରେସରେ ଦେଇ ଏଲାହାବାଦ କୁମ୍ଭକୁ ଗଲେ। ଏଲାହାବାଦ କୁମ୍ଭରେ ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ଯଥାଶାସ୍ତ୍ର ଦଣ୍ଡ ତ୍ୟାଗ କରାଇ ତାଙ୍କୁ ପରମହଂସ ପଦବୀ ପ୍ରଦାନ କଲେ। କୁମ୍ଭ ମେଳାରୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ତାଙ୍କୁ ସାଙ୍ଗରେ ନେଇ ଗୌହାଟୀ ଗଲେ ଏବଂ ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କ ଆଦେଶରେ ସ୍ୱୟଂ ଦୀକ୍ଷାଦାତା ଗୁରୁ ରୂପେ ବିଶ୍ୱାସ ଦମ୍ପତିଙ୍କୁ ଦୀକ୍ଷା ଦେଲେ। ସ୍ୱାମୀ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦଙ୍କୁ ଗୌହାଟୀରୁ ବିଦାୟ ଦେଇ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର କଲିକତା ଆସି ପ୍ରେସରେ ନିଜ ନାମ ପରେ ଉପନାମ ସ୍ୱାମୀ ନିଗମାନନ୍ଦ ପରମହଂସ ପରିବ୍ରାଜକ ଏହି ଅଂଶଟି ଯୋଗ କରିଥିଲେ। ମୁଁ ତାଙ୍କର ଏହି ଚିଠିଟି ପାଇ କଲିକତା ଜାତୀୟ ଗ୍ରନ୍ଥାଗାରରେ ଯୋଗୀଗୁରୁ ପୁସ୍ତକର ପ୍ରଥମ ସଂସ୍କରଣଟି ସ୍ୱଚକ୍ଷୁରେ ଦେଖି ତାଙ୍କ ବକ୍ତବ୍ୟର ସତ୍ୟତା ସମ୍ବନ୍ଧରେ ନିଃସଂଶୟ ହୋଇଛି। ପୂର୍ଣ୍ଣ କୁମ୍ଭର ଗୋଟିଏ ତାଲିକା ପ୍ରଣୟନ କରି ସ୍ୱାମୀ ସିଦ୍ଧାନନ୍ଦ ମହାରାଜ ମୋତେ ଜଣାଇଛନ୍ତି। 1312 ସାଲରେ ଏଲାହାବାଦରେ ହିଁ ପୂର୍ଣ୍ଣ କୁମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା, ଉଜ୍ଜୟିନୀରେ କେବେ ହେଲେ ନୁହେଁ। ପୂର୍ଣ୍ଣ କୁମ୍ଭ ଆଗରୁ କେବେ କେବେ ସାଧୁ ସମ୍ମିଳନୀ ହୋଇ 10 ନାମା ସମ୍ପ୍ରଦାୟର କୌଣସି ଅଧିନାୟକ ଆସନ୍ନ କୁମ୍ଭ ମେଳା ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରନ୍ତି। ହରିଦ୍ୱାର ପୂର୍ଣ୍ଣ କୁମ୍ଭ ଆଗେ ଥରେ ବୃନ୍ଦାବନରେ ଏହି ଧରଣର ସମାବେଶ ହୋଇଥିଲା। ଖୁବ୍ ସମ୍ଭବ 1312 ସାଲରେ ଉଜ୍ଜୟିନୀରେ ଏହି ସାଧୁ ସମାବେଶ ହୁଏ। ସେଠାରେ ଶୃଙ୍ଗେରୀ ମଠର ତଦାନୀନ୍ତନ ଜଗତଗୁରୁ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ଶିବାଭିନବ ନୃସିଂହ ଭାରତୀଙ୍କ ସହିତ ପରିବ୍ରାଜକ ନିଗମାନନ୍ଦ ଦେବଙ୍କର ସାକ୍ଷାତ ଓ ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତରାଦି ହୁଏ। ଭ୍ରାନ୍ତ ତଥ୍ୟ ସମ୍ପର୍କରେ ମୁଁ 1364 ସାଲ ଚୈତ୍ର ସଂଖ୍ୟା ଆର୍ୟ ଦର୍ପଣରେ
ଖଡ଼କୁସୁମା ଆଶ୍ରମରୁ ପ୍ରକାଶିତ ବିସ୍ତାରିତ ଭାବରେ ଆଲୋଚନା କରିଛି। ଚରମ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଇଛି ବାଂଲାର ସାଧନାୟ ନିଗମାନନ୍ଦ ଗ୍ରନ୍ଥର ପ୍ରଥମ ସଂସ୍କରଣରେ। ବାଦାନୁବାଦ ଅନାବଶ୍ୟକ ଓ ଅହେତୁକ। ଜୟଗୁରୁ ମା, ପୂର୍ବ କଥା। ଜୟଗୁରୁ। ଜୟଗୁରୁ ମା। ଏଠି ରଖିବା, ଆମର ଇଏ ଟିକେ ଚାଲିବ, ଲମ୍ବା ଚାଲିବ ଏବଂ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ବିଷୟ। ମା ଠାକୁରଙ୍କ ଜୀବନୀରୁ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରୁ ସଂଗ୍ରହ କରିକି କେମିତି ତଥ୍ୟ ଠିକ ଭାବରେ ଉପସ୍ଥାପନା ହେଇପାରିବ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପିଢ଼ିଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ପରିଶ୍ରମ କରି ଉଲ୍ଲେଖ କରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ମାଙ୍କ ଯୋଗୁଁ ଆମେ ଆଜି ଏସବୁ ପଢିବାର ଶୁଣିବାର ସୁଯୋଗ ପାଇଲୁ। ଆଉ ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା, ସୁଶ୍ରୀ ମାଙ୍କୁ ଠାକୁର ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଆଜି ସେ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବା ସମ୍ପାଦନ କଲେ। ମା ଜୟଗୁରୁ। ଜ୍ଞାନ ଭାଇ, ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ଅଛି ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗର ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟରୁ। ସେ ପ୍ରଶ୍ନଟି ହେଲା ଭାବ ସାମ୍ୟ, ଏହାର ମିନିଂ କଣ? ସୁଭାଷିନୀ ମିଶ୍ର ମା ପଚାରିଛନ୍ତି। ଭାବ ସାମ୍ୟର ମିନିଂ ସେ ଯୋଉ ଜାଗାରେ ଅଛି, ସେ କଣ କି ଆପଣଙ୍କର ଏ ଯୋଉ ପ୍ରେମ ଭକ୍ତି ସାଧନାରେ ଜଣେ କିଏ ତାଙ୍କୁ ସଞ୍ଚାର କରିଦିଅନ୍ତି। ଗୌରୀ ମା ଯେମିତି ଠାକୁରଙ୍କ ସେ ଭାବ ସଞ୍ଚାର କରିଥିଲେ। ସେ ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ତାଙ୍କର କାମ ସରିଗଲା। ବେଶୀ କିଛି 2-2.5 ବର୍ଷ ରହିବାକୁ ପଡ଼ିନି ତାଙ୍କ ଆଶ୍ରମରେ। ତାପରେ ଯେତେବେଳେ ଚାଲି ଆସିଲେ, ସେଇ ଯୋଉ ସଞ୍ଚାରଟା ହେଇଯାଏ, ତା ଫଳରେ ମନର ଭାରସାମ୍ୟ ରହେନି। ସଂସାରଟା ଠାକୁର କହିଛନ୍ତି ସଂସାରରେ ସବୁ ସୁନା ଭଳିଆ ଦିଶିଲା। ତାପରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ପୃଥିବୀର ସେଇ ଯୋଉ ବ୍ରହ୍ମ ତାଙ୍କର ଅରିଜିନ୍, ସେଇ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ସମସ୍ତେ ତାଙ୍କୁ ଦେଖାଦେଲେ। ତେଣୁ ସିଏ ଆଗ ଗଲେ ଗୌହାଟୀ, ଯାହାକୁ ଦେଖିଲେ କୁଣ୍ଡେଇ ପକେଇଲେ। ଏତେ ଆନନ୍ଦରେ ରହୁଥିଲେ, ଏତେ ଆନନ୍ଦରେ ରହୁଥିଲେ, ତାଙ୍କର ଭାରସାମ୍ୟ ରହୁନଥିଲା। ନର୍ମାଲ ହ୍ୟୁମାନ୍ ବିଙ୍ଗ, ସହଜ ମନୁଷ୍ୟ ଭଳିଆ ସଂସାରରେ ଚଳି ପାରୁନଥିଲେ। ସେଇ ଭାବର ସାମ୍ୟ ଆଣିବା ପାଇଁ କେମିତି ସେଇଟାକୁ ନର୍ମାଲ କରିପାରିବେ, ଲୋକମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇପାରିବେ। ଯୋଉ ଆମର ଗୋଟେ ଆବିଲିଟି ଆମକୁ ଦିଆହେଇଛି, ଭଗବାନ ଦେଇଛନ୍ତି, ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ, ଇଏ ଜଣେ ପୁରୁଷ, ଇଏ ଜଣେ ସ୍ତ୍ରୀ, ଇଏ ଗୋଟେ ପଶୁ, ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି। ତାଙ୍କର ସେ କୌଣସି ସେ ଡିଫରେନ୍ସ ଗୁଡାକ ତାଙ୍କର ରହୁନଥିଲା। ଯାହାକୁ ଦେଖୁଥିଲେ ତ ସିଏ ଭଗବାନ, ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଯାଇ କୁଣ୍ଡଉଥିଲେ। ଆଉ ତେଣୁ ସେଇ ସାମ୍ୟଟା ଆଣିବାକୁ ଏଠି ଭାବ ସାମ୍ୟ ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି। ଆଜ୍ଞା ଭାଇ। ତାପରେ ପୁଣି ସୁଭାଷିନୀ ମିଶ୍ର ମା ଆଉ ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିଛନ୍ତି, ସଂଶ୍ଳେଷଣ ପଥ ଏବଂ ବିଶ୍ଳେଷଣ ପଥ ମଧ୍ୟରେ କଣ ପାର୍ଥକ୍ୟ ଏବଂ ଟିକେ ବୁଝାଇ। ବେସିକାଲି ହେଲା ଭକ୍ତି ମାର୍ଗ, ପ୍ରେମ ଭକ୍ତି ମାର୍ଗଟା ହେଲା ସଂଶ୍ଳେଷଣ, ବିଶ୍ଳେଷଣଟା ହେଲା ଜ୍ଞାନ ମାର୍ଗ। ବିଶ୍ଳେଷଣ ମାନେ ଆପଣ ଆନାଲାଇଜ କରିକି ଯାଉଛନ୍ତି, ଏଇଟା ସତ କି ସେଇଟା ସତ, ନା ଏଇଟା ସତ ନୁହଁ ସେଇଟା ସତ, ଏମିତି ଧରି କରି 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 ଲାଷ୍ଟକୁ ପହଞ୍ଚିବେ। ଯାହା ଆପଣ ଏଠି ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଯାହା ଶୁଣୁଛନ୍ତି, ଯାହା ଚିନ୍ତା କରୁଛନ୍ତି, ଯାହା ଆପଣଙ୍କର ଆମ କାପାବିଲିଟି ଭିତରେ ଆମେ ଯାହା କରିପାରୁଛେ, ସବୁ ଯାକ ମିଥ୍ୟା। ତାପରେ ଯାହା ରହିଲା ନେତି ନେତି ଯୋଉଟା କୁହାଯାଇଛି, ସେ ହିଁ ସତ୍ୟ, ହେଲେ ବ୍ରହ୍ମ। ଏଇଟା ହେଲା ଜ୍ଞାନ ମାର୍ଗ। ଆଉ ସଂଶ୍ଳେଷଣ ପଥରେ ପ୍ରଭୁ ମୋର ସବୁ, ମୁଁ ସେବକ, ଦିନାତି ଦିନ ମୋର କୌଣସି ଏକ୍ଜିଷ୍ଟେନ୍ସ ନାହିଁ, ତାଙ୍କର ହିଁ ସବୁ। ଏମିତି କରି କରି ନିଜ ଇଗୋଟାକୁ ଧୀରେ ଧୀରେ କମେଇ କମେଇ ଆସିକି ଆପଣ ଲାଷ୍ଟରେ ପ୍ରଭୁମୟ ହେଇଯିବେ। ସେ ହେଲା ସଂଶ୍ଳେଷଣ ପଥ। ବହୁତ ଭାଇ ସିମ୍ପଲି କହୁଛି, ନହେଲେ ବହୁତ ସମୟ ଆଜ୍ଞା ଲାଗିବାକୁ ବୁଝିବା ପାଇଁ। ଭାଇ, ଭାବ ସାମ୍ୟ କଣ ପ୍ରେମାନନ୍ଦ ଅବସ୍ଥା? ସୁଭାଷିନୀ ମିଶ୍ର ମା ପୁଣି ପଚାରିଛନ୍ତି। ଆପଣ ସେଟା ମାନେ ଦିଟାକ ଅଲଗା ଜିନିଷ। ପ୍ରେମାନନ୍ଦ ଅବସ୍ଥାଟା କେବେ କେବେ ଜଣେ ଜଣେ ଭକ୍ତଙ୍କର ବି ଆସିଯାଇପାରେ। ଉନ୍ମାଦ ହେଇକିରି କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛନ୍ତି, ସେ ଗୋଟେ ପ୍ରେମ ଉନ୍ମାଦ ତାଙ୍କର ହେଇଯାଇପାରେ। ଇଏ ଭାରସାମ୍ୟ ଯୋଉ କଥାଟି, ଭାବସାମ୍ୟ ଯୋଉ କୁହାଯାଇଛି ଠାକୁରଙ୍କର, ଏଟା ବହୁତ ହାଇ ଷ୍ଟେଜ। ପ୍ରଥମେ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରେମ ଭକ୍ତି ଲାଭ ହୁଏ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ତ୍ରିଗୁଣାତୀତ ଅବସ୍ଥାରେ ପହଞ୍ଚିବେ, ଯୋଉଟା ଠାକୁର ନିର୍ବିକଳ୍ପରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲେ। ସେ ନିର୍ବିକଳ୍ପ ପରେ ଯାଇକିରି ଏ ଜିନିଷ କରାଯାଏ। ତା ଦେହରେ ଯୋଉ ଠାକୁରଙ୍କର ଭାବ ଉନ୍ମାଦ ହେଇଥିଲା, ସେଇଟା ଆଉ ଜଣେ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁ କରୁ ହଠାତ୍ ତାଙ୍କର ଭାବ ଉନ୍ମାଦ ହେଇଗଲା, ସେଟା ବହୁତ ଡିଫରେଣ୍ଟ। ତେଣୁ ଆମେ ତାକୁ ଏକା ବୋଲି କମ୍ପେୟାର କରିପାରିବାନି। ଆଜ୍ଞା, ଆମର ଶେଷ ପ୍ରଶ୍ନ, ଦଣ୍ଡ ବିସର୍ଜନ କହିଲେ କଣ ବୁଝାଯାଏ? ବେସିକାଲି ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ ସନ୍ନ୍ୟାସ ଦେଇଥିଲେ ଆମର ସଚିଦାନନ୍ଦ ମହାରାଜ, ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଦଣ୍ଡ ଦେଇଥିଲେ। ସେ ହଉଛି ମାନେ ବାଡି ଗୋଟେ, ତା ଉପରେ ତାଙ୍କର ଜିନିଷ ରଖନ୍ତି। ସେଇ ଦଣ୍ଡଟାକୁ ସେ ଯେତେବେଳେ ପରମହଂସ ହେଇଯାଆନ୍ତି, ଆଉ ତାଙ୍କର ସେ ଦଣ୍ଡ ବୋହିବାର ଦରକାର ନଥାଏ। ପରମହଂସ ହେଇଗଲା ପରେ ତାଙ୍କର ସିଏ ସଂସାରରେ ନିର୍ବିଚାରରେ ରହିବେ, ଯାହା କଲେ ବି ତାଙ୍କର କିଛି ଦୋଷ ଧରାଯାଏ ନାହିଁ। ତେଣୁ ସେ ଅବସ୍ଥା ତାଙ୍କର ନିର୍ବିକଳ୍ପ ହେଇଥିଲା। ତାପରେ ପ୍ରଥମ ଥର ଦେଖାହେଲା।
ଏଠି କେତେବେଳେ କଥା ଭାଇ ଯୋଉ କହିଲେ ମା ବହୁତ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରିଛନ୍ତି, ଟ୍ରୁ ବହୁତ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏଠି ଆଜି 2-3ଟି ଜିନିଷ ପଢିଲେ ମା ତାର ସବୁ ଇଏ କରିଛନ୍ତି। ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଗୋଟିଏ ଠାକୁରଙ୍କର ନିଜ ଲେଖା ପଢିଥିଲେ, ମୋର ଗୋଟିଏ କଥା ତାକୁ ଡାଇରେକ୍ଟଲି କନଫ୍ଲିକ୍ଟ କରୁଛି, ତେଣୁ ଇଟ୍ସ ଜଷ୍ଟ ଆନାଦର ହିଷ୍ଟୋରିକାଲ ଆନାଲିଟିକାଲ ପିସ୍ ବୋଲି ଭାବନ୍ତୁ, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ତ ଭାବେ ଠାକୁର ଯାହା ଲେଖିଛନ୍ତି ତାଠୁ ଅଧିକା ଆମେ କଣ ଆନାଲିସିସ୍ କରିବା। ଠାକୁର ଲେଖିଛନ୍ତି ବିଗତ ଉଜ୍ଜୟିନୀ କୁମ୍ଭେ ମତେ ପରମହଂସ କଲେ, ତାପରେ ମୁଁ କାଶୀ ଆସିଲି, ମା ମତେ ଏହା କହିଲେ, ତାପରେ ଗଲି ଭାବ ସାଧନା କରିବାକୁ। ଏଇଟା କ୍ଲିୟରଲି ଲେଖିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ନିଜ ଲେଖା। ସେତେବେଳେ ସେ ଆର୍ଯ୍ୟ ଦର୍ପଣ ନିଜେ ଲେଖୁଥିଲେ, ନିଜେ ଏଡିଟ କରୁଥିଲେ, ନିଜେ ସବୁ କରୁଥିଲେ। ଏଇଟା ପ୍ରଥମ ବର୍ଷ ପ୍ରଥମ ଖଣ୍ଡ ଆର୍ଯ୍ୟ ଦର୍ପଣରେ ସେଟା ସେ ଲେଖିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ମା ଯୋଉ ଆନାଲିସିସ୍ କରିଛନ୍ତି ତା ଦେହରେ ହୁଏତ ସେଇଟା ଠିକ ହେଇନଥିବ ବୋଲି ମୁଁ ଭାବୁଛି, କାହିଁକି ନା ଠାକୁରଙ୍କ ଲେଖା ଯେତେବେଳେ ତା ଉପରେ ଆମେ କଣ କହିବୁ। କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିପାରେ ମା କଣ ଜାଣିନଥିଲେ, ମା ତ ରିସର୍ଚ୍ଚ କରିଥିଲେ। ତାର ଗୋଟିଏ ଆନ୍ସର ମୁଁ ଦେଇପାରିବି ଯେ ସେ ପ୍ରଥମ ବର୍ଷ ପ୍ରଥମ ଖଣ୍ଡ ସେ ବହି ମିଳୁନଥିଲା ସେତେବେଳେ, ବହୁ ପରେ କାହା ପାଖରେ ଥିଲା, ସେ ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଲା, ତାକୁ ରିପବ୍ଲିଶ କରାହେଲା। ସେଇଟା ନଥିଲା, ମିଳୁନଥିଲା, ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରିଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା। ତେଣୁ ଦ୍ୟାଟ୍ କୁଡ୍ ବି ଏ ରିଜନ୍ ମାଙ୍କ ପାଖରେ ନଥିଲା। ମାଙ୍କ ପାଖରେ ଥିବ ଆଉ ସିଏ ତାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବେନି, ଏଇଟା ତ ଅସମ୍ଭବ। ସେ ଯେତେ ଡିପ୍ ଆନାଲିସିସ୍ କରିଛନ୍ତି ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ବିଭିନ୍ନ କଥା, ହରିପୁର କଥା କହିଲେ, ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ସେ କରିଛନ୍ତି, ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରୁ ସବୁ କଲେକ୍ଟ କରିକିରି ଅନବଦ୍ୟ ତାକୁ ଆମେ ମାନେ ପହଞ୍ଚି ପାରିବାନି ଆମ ବୁଦ୍ଧିରେ ସେତେ ବାଟ। କିନ୍ତୁ ଯୋଉଠି ଠାକୁର କହିଛନ୍ତି ଆମକୁ ତ, ମୋ ମତରେ ଆମକୁ ତ ଠାକୁରଙ୍କ କଥାରେ ମାନିବାକୁ ପଡିବ। ନାଇଁ ଠିକ ଭାଇ, ମା ବି ଲେଖିଛନ୍ତି ସମ୍ଭବତଃ ଉଜ୍ଜୟିନୀର ସାଧୁ ମେଳାରେ, ମାନେ ଯୋଉ ପୂର୍ବରୁ ସେଇଟା ଯୋଉ ଲେଖିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଠାକୁରଙ୍କ ନିଜ ହାତ ଲେଖା ହଉଛି ବିଗତ ଉଜ୍ଜୟିନୀ କୁମ୍ଭେ, ଆଜ୍ଞା ବିଗତ ଉଜ୍ଜୟିନୀ କୁମ୍ଭରେ ଓଡିଆ। ତାର ଇଂଲିଶଟା ବି ମୁଁ ସରି ବେଙ୍ଗଲୀ ଅରିଜିନାଲ ବେଙ୍ଗଲୀଟା ବି ମୁଁ ଥରେ ପୋଷ୍ଟ କରିଥିଲି, ବହୁତ ଦିନ ହେଇଗଲାଣି। ସେଇଟା ଆଜ୍ଞା ଠାକୁରଙ୍କ ନିଜ ହାତ ଲେଖା, ଆଉ କଣ କରିବା। ହଉ ଆଜ୍ଞା ଭାଇ ଏତିକି ରଖିବା, ତାପରେ ଦେଖିବା। ଆଜ୍ଞା, ଟାଇମ ଆମର ତ ହେଇଗଲାଣି। ଟିକେ ସମୟ ହେଇଗଲାଣି, ତଥାପି ଆମେ ଆଜି ସଂଘ ସେବକ ଚତୁର୍ଥ ଭାଗ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଆମର ସନ୍ତୋଷ ସାହୁ ଭାଇ ଅଛନ୍ତି ଦିଲ୍ ଶାଶ୍ୱତ ସଂଘରୁ, ଭାଇ ଟିକେ ପୁରାଣ ବଢେଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଆଜି, ଆଉ ଦୟାକରି ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତୁ, ଦେଖିବା କେତେ ପଢି ହଉଛି। ଜୟଗୁରୁ। ଜୟଗୁରୁ। ଭାଇ ଓ ମା ମାନଙ୍କୁ ଜୟଗୁରୁ ସମ୍ଭାଷଣ ମୁଁ ଆରମ୍ଭ କରୁଛି। ସଂଘ ସେବକ ଚତୁର୍ଥ ଭାଗ ପ୍ରଥମ ଖଣ୍ଡ ତ୍ରୟୋଦଶ ସଂଖ୍ୟା। ପିତ୍ରୋରୋପ୍ୟଧିକା ପ୍ରୋକ୍ତ ବ୍ରହ୍ମ ଜନ୍ମ ପ୍ରଦ୍ରାୟକ ପିତୃଜାତଂ ଜନ୍ମ ନଷ୍ଟଂ ନେଥକ ଜାତଂ କଦାଚନ। ଦେବୀ ଗୀତା, ସମ୍ପାଦକ ଦୁର୍ଗାଚରଣ ମହାନ୍ତି। ମନେ ରଖଟା ନା, ସଂଘ ସେବକ ନିୟମାବଳୀଟା ମୁଁ ଛାଡ଼ିକିରି ପରେ ପଢୁଛି। ମନୁଷ୍ୟତ୍ୱର ସାଧନା ତ୍ରୟୋଦଶ ଖଣ୍ଡ ଗୁରୁ ଅବଜ୍ଞା। ଜ୍ଞାନଦାତା ଗୁରୁ ସାକ୍ଷାତ ସଂସାରାବର୍ଣ୍ଣବତାରଜଃ ଶ୍ରୀ ଗୁରୁ କୃପୟା ଶିଷ୍ୟ स्तरेत संसार वारिधिम। शांति गीता। गुरु ही साक्षात ज्ञानदाता और संसार सागर उद्धार करता। एकमात्र श्री गुरु कृपा प्रभाव शिष्य माने संसार सागर उत्तीर्ण होता। श्री दुर्गाचरण महांती, बीरतंगपुरी। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। आज्ञा ଭାଇ ଏଇଠି ରଖିବା ଆଜି, ଯେହେତୁ जयगुरु 10:08 ହେଇଗଲାଣି, आज्ञा। ଆଉ ତେଣୁ ପୁଣି ଆସନ୍ତା କାଲି ଏଇଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତେଣୁ ବହୁତ हाँ ବହୁତ जयगुरु, प्रणाम। त्रुटि थे क्षमा देवे। जयगुरु। ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରାର୍ଥନା, ଠାକୁର ସନ୍ତୋଷ ଭାଇଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେବାଶିଷ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବା କ୍ୟୁଆର କୋଡ ମାଧ୍ୟମରେ ଆଜିର ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ଏବଂ ସଂଘ ସେବକ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟର ପ୍ରଶ୍ନ ପ୍ରଦାନ କରନ୍ତୁ। ଜୟଗୁରୁ। କ୍ୟୁଆର କୋଡ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଶ୍ନ ବି ଦିଆଯାଇଛି। ଆଉ ଆଜି ସମୟ ହେଇଯାଇଛି ଏବଂ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାର ସେବା ସୁଚାରୁ ରୂପେ ସମ୍ପନ୍ନ ହୋଇପାରିଥିବାରୁ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ଶ୍ରୀଚରଣ ତଳେ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ ପୂର୍ବକ ଆଜିର ସେବା ସାଙ୍ଗ କରିବା। ପୁଣି କାଲି ରାତି 9ଟା ବେଳେ ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ସେବାରେ ଯୋଗ ଦେବା। ଜୟ କୀର୍ତ୍ତନ ସହ ଆଜିର ସେବାଟିକୁ ସାଙ୍ଗ କରିବା। ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ।
जय गुरु जय गुरु जय गुरु जय जय गुरु जय गुरु जय गुरु जय जय गुरु जय गुरु